Chanel, Diwrnod. Hi pawb, Mikey Denman sy'n ma ar Chanels wrth gwrs. Ymunwch â ni i cael diwrnod mewn bywyd y Chanels. Dyma Chanel Rifin, a.k.a. OG Chanel. Y fwy o swnllid yn y grŵp ac yn gweld ei hun fel actores yn pobl y cwm yn y dyfodol. Okay, Barsh. Dyma Chanel Rif 3, a.k.a. Ffigi y Trydydd. Diddordebau yn cynnwys brunch gyda'r merched a gwario arian dadi. Dyma Chanel Rif 4, a.k.a. Ceidwen Gydeisen. Ddylynwadwr ar TikTok gyda 1.2 miliwn dilynwyr defnyddio'r cod Ceidwen10 am 10% ffwrdd. Dyma Chanel Rif 5, a.k.a. Vanessa Jenkins, Mandela Tom Jones. Iconic. Y fwyaf tebygol o fynd ar goll a night out, a ffrydleisodd fwyaf tebygol o fod ar Jeremy Kyle. Oedd dan i Chanel Rif 2, a.k.a. Boo Sassy, ond yn ffodus, mae ddi nawr yn chicken heaven. Ni am mynd am wac unwaith y ddiwrnod, a ni fel arfer a jyst wafio'r ceir yn mynd heibio. Bant a ni! Pam wnaeth y Ieir croesi'r hewl? I ffilmio fideo Hansh o fi. Chanel, Diwrnod. Woo! Had a ffosio. Oh my gosh, beth oedd hynna? Mae'r Chanels fel fi yn joio bwyd nhw a does dim byd gwell na 3-course meal ar diwedd y ddydd. Diva-ship wir wedi ennill. Fi'n gobeithio bod chi gyd wedi joio mas draw, fi wedi joio mas draw, a mae'r Chanels yn wedig wedi joio mas draw. Aroswch yn ddiogel, diolch am wylio.